watsoenga ia channel-ona. Namen da·alni koborde na·simang ma·sino, ian mikka wa·ani a·sel chi dal·ani gimin ra·baenga. Ian skanggipa Tura Danak River-on chi dal·baako nikamo, nokrangko ripangengaha. Minggnigipa koborada ian Baghmara wak hanging bridge mejal 222-ni nosto ong·gipa da·ona kingkingba namkuja. Uni gimin da·o skulni student-rang ba exam sina nanggiparang bilongen neng·nikaniko man·enga. Ringrango ina nangengamo, bilongen neng·nikaniko man·enga. Uni gimin West Khasi Hills-oba mikka wa·arang namkuja, chirang dal·kuenga. Dema na·simang video-ni clips-rangko niana man·gen. Dema gital mande ong·achim channel-ko like aro subscribe ka·na gualnangbe, jedakba dingtang dingtang video-ko na·simang ia channel-o nikna man·gen. Ian chi dal·ani mikka wa·ani koborrang ong·angenga. Video-ni clips-rangko niangbo. Ian Baghmara Rewak hanging bridge namjana a·sel skulni student-rang bilongen chi dal·ako kenbenge chimongba exam-rang dongani gimino ringrango bateming re·angna nangani kosto ong·enga. Deming bridge mejal 4-ni namgija da·ona kingkingba tarikujaenga bridge-ko. Deming na·simang niangbo joljol video-ni clips-rangko, sakantiko mitela. Ian Danakgre song ong·a, Tura Danakgre indakemina ia Danakgre chi, Danak chiring ong·a, ian Holy Cross chipakni jokbagipa ong·a. Dakpile ia chi dal·aha, da·alde mikka pungoni mikkarang bilongen jimaha, mikkarang jimani a·selo ia nokona da·o chi gadona gita gadoengaha. Ia bilsiantin ia nokode chi riprongamo. Ia chi bilongen indake dal·jokode ia nokode ripronga, indakemina ia da·oba, ian ia nok, anga nokni sa·raon ong·enga ia. Ia chion anga da·o ia nokni sa·raon. Ian dita ong·amo da·o ina bate dal·bagenma dal·bajokma agana man·te mikkade namade namangaha. Da·o kosto ong·enga. Bilsiantin bisong mikka wa·ani somoide kosto ong·aniko man·enga.